Daluyon. Napalabas, naragsak nga agsarsarita da Andro, ken tibuyot na ani Turko, idiad da dimteng asa nga ili iti balay da Andro. Nasdaw da ito'y apaman nga inlukat na tiridaw, gapu ta ni Vanessa ti sangaili na. Inawis ti balasang ni Andro nga agsarita da, ket imanugot mat ni Andro. Ngem iti madaman ti panagsarita da. Pinanawan ni Andro ti balasa, tapno ipadlaw na akampay idi, ket saanan nga interesado iti balasang. Iti sabali abangir, saan asarsardengan ni solidad ti mangan andingay, ken mang tartaripato ken ni Bakit Marcela. Bayat ngar aramiden met da Manuel ti amin, tapno masarakan da ni Mateo. Kabayatan na, nagpasyar ni Andro iji mansyon, ket kinasarita na ni Vanessa. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Nadnadlaw tinalao sa panagdandanag mo iti kaawan ni Mateo. Ha? Mangipanagnak anapatag kan kaday di mamirmirawat. Banag ajak magustuhan. Ngem awanan ti maramidakpay. Anya ti gagaram, Andro. Apay nga imay ka diti mansyon. Aday singasing ko kan ka, Vanessa. Katam nama ka di nakpaayan. Gapot ati anugot mo iti kayat ko. Kat katukad ti biyag ni Mateo. Anya? Di mo ipadlaw nga dati na patigabana kapag sarsaritahan ta. Ngamin, kita na tadaloreta kabsat ko kung ni Bakit Helen. Andro. Laglagi, Pem. Biyag ni Mateo ti pagsarsaritahan ta dito, Vanessa. Ibagaman kag paiso. Adda ka di amo. Sana na napatag da ito, Vanessa. Tinapatag ita. Ti karadkad ni Mateo. Ibagatan nga dadag iti koneksyon ko adakkel ti maitulong da. Tap na makasubli as bibiyag ni Mateo. Anya? Mayat ka kadi iti kondisyon ko, Vanessa. Laglagi, Pam. Dakkel ti maitulong ko iti agdama a sitwasyon ita. Awan ti sabali makatulong kada kayo no saan asyak. Anya ti kiddawan. Simple lang, Vanessa. Makikalay sa kakanyag. Anya? Nagsimple ba nagsan ka di? Ituloy ta tinabayagan asaritaan mi itiday di papam. Kat makasubli asi kakaradkad ni Mateo. Iti lugar da. Napintas da ito adamag na Marcela. Anya ti kayat mo asawan, Manuel. Nasarakan nyo ka din ti gayam mo. Saan pa'y nana? Ang imawag dagiti gagayam mi kini Mateo. Manipod iti kabangibang aluglugar. Kat inkarida makitinulong da kada kami. Ay, Nana Marcela, saan kayo kung mga agliday? Kaya't asawon ti impadamag kaw kada kayaw. Dakdakkel itan tinamnama masarakan tayo mutlang ni Mateo. ngam kasanun no naladawon ti amin, Manuel. Ha? Ano ti kahit yung asawon Nana Marcela? Kasanun no natay gayaman ti anak ko. Anya? Nana Marcela, pangasiw ko ma. Saan kayong agsaw iti kasta? Saan anatay ni Mateo? Jackpot siyan day ta. Kasta ti kayat ko apagtalinaudan iti isip ko. Ngam atiwan na ti panagdanag ko. Kanti atap ko nga amangan no na isagmakan ni Mateo nga anak ko. Nana Helen, nakapanawan ni Manong Andrew. Kat ni Vanessa, nagdiretso iti silid na. Wen nga ron, Loretta. Anya nga ta tinagsaritaan da ken ni Andro. Kayat kumat amaamuan, Nana. Iso na laang, tanagdiretso matan ni Vanessa iti silid na. Kayat asawan dayta. Adi na kayat nga iba ka. No anya tinagsaritaan da adwa. Nana? Ay, Angam sana balay, Loretta. Bye-bye, Antan. Angam no madamdama. Padasag akasarita. Apay ngamin apagturayam ti negatibo abanag iti panunot mo, Marcela. Saan arumbang ti kastang aramidam?
Awan mati sa bali ama aramidak. Saan ka di? Marcela, Jakmat kayat ti mang namnamalatan. Ta sigurado anasaksakit nga aklonan. No bilang po may sugayam ti atap ko. saan ka nga umibot iti na marswa, Marcela? Adda kaasi ti Diyos kadagiti pinarsuan na. Patsyak nga iso ti mang tulong kada tayo. Saan ka nga umibot kan kuana? Adda kami dito'y agagayem mo. Saan da ka abaybayan? No adadakas ama pasamak iti anak ko. Jakmatan kalikaguman pa'y ti agbiag. Anya, ay mabalin ka di Marcela. Saan ka kumangag sao iti kasta? Amok as ibibiyag ni Mateo nga anak mo. Pagsamakadakday ta apamati. Adda ita na marigatanak ang makalibas ditayan ko. Imposible ang mapagkak da ito inkawar da kanyak. Kasanuag pa itan. Masigurado ka na karon ti parantanag tinag. Ang mga niya ti mapasamak kininanang. Gapo iti nalaos ang panagdanag na. Ang mga niya ti mapagting na. Napukaw enday di tatang. Jakmat itulog ang mapukaw pa'y tinak. Iso asaan arumbang asumukwag. Agpanunutakit iti pamuspusan. Tapno makalibasak nito'y. Jak amo no makaungat ka kanyak balasang ko. Ngam, nas ka na pagsalunsudan ka. Mama Helen, Anya ka ti tinagsaritaan nyo kan ni Andrew. Mama Helen, Mabalin ka ti ama amuan. Amangan no makatulungak no anyaman dayta. kwa, agkid daw iti pamakawan iti inaramid na kanyak idi, Mama Helen. Ha? Kayat na nga isublimi matlaang ti sigod a kinasingad mi iti tunggal maysa. Anya? Dayta ti kinid daw na kanyak, Mama Helen. Kayat na nga agsiningad kami manan. Ay, nasaya at mat, tanakaturog ni Marcela. Talaga akasapulan na tina na. Nangrunak at nakaro ti panagdanag kan panagladingit na. Amang anoan niya ti mapasamak kan kuana, no kanayon latan akasta ti jarna. Hanyamot ngaminan ti kastoy ang mapaspasamak kadakwada. Kaano laang idiintaabon mi day dimindo nga asawa na. Ita, mapukpukaw mo't ni Mateo. Ano sa di inumat ngaminan ati ayan na. Anya nga tan tinapasamak kan kwa na. Nay, adda umay diti balay da Marcela. Inak kitaan no asino. Mapukpukaw ang tinamnama dagiti kakadwak nga agsapsapol nanang. Anya ti kayat mo asawan, Manuel? Ibagbaga ti daduma kakadwak, nga awanan tinamnama. Saan mi na masarakan pa ni Mateo? Anya, ay saan anak ko? Saan arumbang amapukaawan kayo itinamnama? Talaga saan ka mapukawan ni tinamnama nanang? Aramidag ti amin na kabailak tapno masarakak ni Mateo. Manuel, anak. Uray pa'y siguro no saan na tumulong dagiti kakadwak. Saan aklatang agsardang. Ika gumaka sa pulon ti gayim kaw. Husto day tang aramidam anak ko. Ngamen, nakakaasimot ni Marcela. Amangan no anya ti mapasamak ken kuana. No saan tayo ama sa pulan ni Mateo. Kumusta di pagminasan, Torko? Awan ti parikot, boss. Good. Nasayat law na eh. Madlawa na ragsak ka, boss. Talaga naragsakak, Torko.
Ngamin, marikrik na akong tibalegi. Ha? Dahil tati agpaiso. Marikrik na nga iti mabiit. Kukwak ton ni Vanessa. Nagsaya at ano kasta, boss? Maragsa ka nakmat iti kasta na muwag kan ka. Diyanan na. Inino ta na matungtong palti amin na kayat ko mapasama. Kat itisan nga agbayag. Siguradong awanton ti maaramidan ti asino man. Boss, damagak man lang. Anya dita? Iti ka nito ngagkalaysa kayon kini Vanessa. Anya ti aramidem kini Mateo. Anya kumapay ngay. Pagtangada kun iti barsa nga. Ha? Day tatirumbang kan kuana torko. Tumangad iti barsa nga. Awanan ti sabali a pagpilyak. No saan ati umanugot iti kayat ni Andrew. Makamuditan. Umanugot akon iti kondisyon na. Tinapatag kat makasubli ni Mateo as ibibiyag iti sidong ni Nana Marcela. Amok ana palalo ti ladingit itan ni Nana Marcela. Gapo iti kaawan ni Mateo. Iso anasken ang mga deng akon sakbay amala daw ti amin. Saan an arumbang agsayang akpay iti kanito? Amangan no iti apag kanito laeng apan nakaladaw ko nga agdesisyon. Kat maisagmak ni Mateo. Oh, anya. Nangan ka di tayo dyan, Mateo? Well, boss, binantayak kabayatan ti panangan na. Tapos sigurado. Good. Ngayon, boss, agtuwa-tuwa akitikas jajar na. Anya tiyat mo asawan? Nakaul-ulimal bayat ti panangan na. Anya nga tindakas iti dayta? Panagkunak, boss. Adda sa bali apang panggapon day jay Mateo. Anya kuma. Panggapon na taglibas, kasta ka di. Kasano kuma makalibas nga eh. Ket malaksid nga adda CCTV iti silid nga yan na. Nakakawar kan nakaposas pa'y dagiti ima na. Oh. Basta sa bali tagparaparik na kanya, boss. Wala. No kasta tiyag parparik na kanyam. Rumbeng la apabantayam anaimbag, ha? Well, boss, talaga kasta garaminan. Well, boss, pag namnama kayo kanya, di kayo pa, ha? Di ba na sa tiyo mauawag, ha? Wala, torko. Bili naman na imbag dagiti kakadwam, tabantayan da ni Mateo, ha? Sige, boss, panawan ka ba? Anya nga tatayawag ni Vanessa. Nakarkaro itan nga agata pa. Nga adda sa baling nga aramiden ni Vanessa, Nana Helen. Anya ti kayat mo asawan? Sana nagpakuyog iti iruruar na. Iso nga amok nga adda sa baling nga aramiden na. Anya? Kabisado kong tigayam ko, Nana. Amok no agliblibak, wenno agsasao iti pudno. Ay, Diyos ko. Anya nga ron tirumbang nga aramidan ta. Diyak matam mo, Nana. Ngam apaman nga agsubli ditoy. Diyakon paluspusan pay. Nasken amamuak no anya ti aramidan na. Nagmayat ti may patpatangatang asunata nito yung restaurant. San ka di, Vanessa? Sunata para ka dagiti agin inayat. Kas ka na ta. Nakisinmarakaken ka. Tanaka ikadeng akon, Andrew. Anya nga ti pangadeng mo, Vanessa. Kaya't ko maamuan. Umanugot akon iti kayat mo ang mapasamak. Agpaiso. Maragsa ka nak iti daytaan amuakan ka, Vanessa. Magusto ka launay. Ngam siguradon ko maas itatalgad ang makasubli ka ni Nana Marcela ni Mateo. Tano saan? Diyak matla ituloy ti amin. Di ka madanagan. Makasubli si bibiyang ni Mateo iti nana. Nga mapasamak lang dayta. Apa man amalpas ti panagkalay sata. Anya? Kasta ti kondisyon ko. Ket awan ti maramidam no di tiyag tumpal.
Kasano nga rod ang makasigurado ak asaanak nga anlilawan laan? Amok aday tati sumaruno nga ipaga. Agam di kagdanag. Makaawat ka iti pamanagnag asibibiyag pailaeng ni Mateo. Vanessa, medyo nabayagan ka iti napanam Loretta, Iti kasta alangam. Nakarkaron nga atapak nga adda sa bali nga aramidam. ha? Loretta, Kabisado kan. Kaya rigan nan nagsilpo ti bagis ta. Amok no kaano nga agliblibak ka, ken no kaano nga agsasao ka iti pudno. Ita Vanessa, ibagaman kanyak. Anya ti pudno ang mapaspasamak. Anya ti aramidam, adi mo kayat nga ipakaam mo kada kami kan ni Nana Helen? Loretta, makikalay sa akon kani Andrew. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, dagiti sumagmamanulangan apaset. Tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Daluyon! Napalabas, nagturong ni Andrew iti mansyon, ket kinasarita na ni Vanessa, may papaan iti kayat na mapasamak, akatukad ti panagbiag ni Mateo. Pinangtahan na pa iti babae nga dati dakes ang mapasamak ken ni Mateo. Iti kanito nga ipadlaw na kada Loretta ken bakit Helen nga da napateg pagsarsaritahan da. Iti sabali abangir, ikagkagumaan ni Mateo ti agpapigsa, tapno makapanunot iti kasayaatan nga aramiden na, tapno makalibas iti nang ipupukan ken kuana ni Andrew. Bayatan na, kinasarita ni Loretta ti gayem na, ket pinagpudno na daytoy. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Kabisado kan. Kaya rigan na nagsilpo ti bagis na. Amok no kaano nga agliblibak ka, ken no kaano nga agsasaw ka iti pudno. Ito Vanessa, ibagam kanyak, anya ti pudno ang mapaspasamak. Anya ti araramidam adi mo kayat nga ipakaam mo kada kami kan ni Nana Helen. Loretta, makikalay sa akon kani Andrew. Anya? Anya ka din day nga ibagbagam, Vanessa. Anya ti mapaspasamak kan ka. Naskan nga aramidak ti kastoy. Saan, Vanessa? Maisagmak ka laeng. Di ka kumatumapog iti gayong-gayong. Loretta, Ibagaman kanyak ti agpaiso? Apay akas ta ti bagbagam. Agpudno ka kanyak. Saan ka nga agsangit, Vanessa? Ibagam kanyak no anya tinapasamak. Taapay akas tamot tan ti bagbagam. dakkel ti maitulong ni Andrew. Tapno makasubli ni Mateo kani Nana Marcela. Anya? Dayta ti agpaiso. Kat mamati ak nga da maaramidan na. Isu nga Saan, Vanessa? Saan mo nga aramidan ti kasta? Saan a solusyon dayta ti agdama aparikot mo? ngam kasanon ni Mateo. Apay, sigurado ka kadi at talaga ang matulungan na ka ni Manong Andrew? Mamati ak ngal alilawan na kalaang. Gun-gun dawayan ni Manong Andrew ti agdama a sitwasyon. Tapno maalilaw na ka. No kasta, boss. Imanogotan. Wentor ko, iso ano laos tiragsak ko. Nasirimot ni Vanessa. Ha? Anya ti kayat mo asawan, boss? Kayat ni Vanessa ti makakita iti pamanagnag asibibiyag ni Mateo. Anya? Dahil tatiag pa iso. Kat makunak nga umay-ayon kanyak ti gundaway, Torko. Nabaliktad itang tigasat. Idi, ayunan tigasat dayjay a Mateo. Ngamita, siya kun ti ayunan tigasat. Anya ti kayat mo asawan, boss? Naornos ti silid nga ayan na ita. Ket jak meten kinabil.
Iso na urnos itan tilangana. Ha? Saan ka na tama awatan, boss? Anya ka diti kayat mo asawan. Nasken ama i-video ni Mateo. Ket maipakita ka ni Vanessa. Ha? Tapno mapanek nakaken kuana. Asibibiyag pay dayjay ama mirmiraot. Anya tararamitem kanyag. Apa nga bidbidyo nak? Agsao ka. Anya tararamitem. Apa nga bidbidyo nak? Agsao ka. Di na ko ng kaskaso. Rimwarmat lahing dito'y dayja lalaki. Kat inlak na matlaing tiritaw. Anya ti kaya tasawan dayjay. Apay ngayong video nak dayjay aboyot ni Andro. Pangan-anuan da iti dayjay. Adayta, adatan dito'y Campo Santo, Marcela. Iti sango ti tananday limindo. Agya manak iti panangkuyog mo kanyak, Soledad. Awan anyaman na, Marcela. Minto. No sa dinuman, tiyayan mo ito. Pangaasim ta itugot na kuman. Marcela, anya ka din day tara ipagpakam. Agpaiso ti bagbagak Soledad. Kaya't kumatan ti matay. Awanan ti Sarbina ti agbibiyag no kastoy matlaang. Kaya't kunti matay. Saan? Anya ka kadi. Pangaasim ko ba? Gusto na itan. Ala, tuwag na ka. Saan arumbang ti kastoy ng arabidam? Pangaasim ko ba, Marcela? Anya ka kadi, Loretta. Itay kapailangan Di ka makaid na. Adda ka di mangririribukan ka. Loretta, anya ti parikot kunak. Nakasarita ko ni Vanessa, Nana Helen. Ay, kahit anyat ko nana. Kinid daw na ada kami lang kumati makam mo. Ngam, amo yumot adyak ka ba ilang ti agilimod kada kayo, Nana. Loretta, Ngam pangaasiyo. Ikagumaan nyo alapdan. Tano siya ka talaga. Jack umanugot iti kayat na ama pasamak. apay ngamin. Anya ti kayat ni Vanessa ama pasamak. Panggap na ti makikalaysan kan ni Manong Andrew. Anya? Apay kumamakikalay sa kan ni Andrew. Gapo taing karikano ni Manong Andrew. Adakkel ti maitulong na. Tapno masarakan ni Mateo. Anya? Dahita ti agpaiso, Nana. Ngam ko nakadyak umanugod. Iso na lang takunana anak kaikadang kanon. Iso anas kan alapdan tayo ti gayem ko iti plano na. Ay, malala, di kagdanag. Panunutan taan na imbag no anya ti rumbang ama aramid. Saan arumbang agdarasudos tabalasang ko. Ti importante, ammo ta itan, no anya ti pangpanggapan ni Vanessa. Awan na talaga. Nagbanog ak lang nga nagpwersa. Nasugat pa ikitindag-iti nakapusas nga imag. Gapo iti pa nagpwersak ang makarong atag ko ma. Mamati ak. Amabuy-buya da iti CCTV ter aramidag. Kat nalabit akat katawanak itinandro. Tiawanan pa inyo, Andro.
Talaga gayam adakis to gali na. Awan o masping itikin adakis na. Awan nan bain. Nabanog ako na. Diyos ko. Sigalaing hintay ang tinamnamag. Ikan nakitikirid ko. Apo. Isuro nakitirumbang aramidag. Tapno makalibasak dito'y. Nasken amawaya-waya anak. Para itinak. Ama siguradong ngagdandanag itan. Naimbag man ta na iawid yun, nanang. Ay na, Manuel anak ko. Talaga ama siya anak ka ni Marcela. No nakitam la ko matilangan na ijay kampusan to. Nanang, Napalalo ti sangit na. Talaga analaus ti danag kanladingit na. Gapu iti mapaspasamak ita. nanang. Talagang sa nga awanan tinamnama. Ha? Manuel. Diyan ko na mo na niya tirumbang aramidag. Diyan ko na mo. No sa dino ti pang sapulak ka ni Mateo. Ay na anak ko, pangasim ko ma. Saan ka maupay? Saan ka sumuko? Nanang, Patib karam ti pakinakam mo. Saan ka maupay? Ipagpagapumlaangan ka ni Marcela. Kastamutan ka ni Mateo agayem mo. Daman pa nga umawag ni Loretta. Apa nga ta? Oh, hello, Loretta. Manong Andrew, anya ka di ti aramidan. Anya ti kayat mo sawen? Anya nga raramidak? Amok nga al-alilawom laang ni Vanessa. Hoy, Loretta ah. Di ka man makibiyang iti anyaman asaritaan mi ka ni Vanessa. Di ka langin agbalin alapad. Tadyak agpangadwa mang kabil kan ka. Anya? Di mo padpadasan nga ibawing ti pangedeng ni Vanessa. Nalpasan ti saritaan mi. Iso adyak kayat ang makibiyang ka. Amok nga al-alilawom laang ni Vanessa. Gunggon dawayam ti sitwasyon. Tapno matungpal ti planom. Awan bibiyang mo kunak lang arudan ha. Basta di ka makibiyang. Tapno di ka madaksan kanya. Anya ti madam Turko. Kumusta di balod tayo? Kasi ti sigod, boss. Ikagkagumaan na lata no ti makarukat. Ngam imposible ang makarukat na jay. Parparigatan na lati bagina. Ngam sa bagay. Baybayan nyo. Total, isumot lang ti masakitan. Iso ti kaasi, iso pa'y ti madunor. When rod, boss. Kinalak mo ti video. Uray pa'y sugat-sugatan ng ti bagbagina. Awanan ti bibiyang ko. Pampanunutek lang, boss. Anya ti ibagam kini Vanessa apaman ang makita na ti video. At tapon nan taon, ngigam mo ni Mateo. Siya kung ti makaamoy ti dayta, Turko. Nalakalangan arasunan dayta. Maminanumot lang ay libak ko daytan ngay. Boss, Basta ti importante. Umadanin ti pan nakaipatungpal na giti amin apanggap ko. Kuyogan ka ni ti papanam, Vanessa? Pangasim, Loretta. Saanan? Pangasim. Vanessa? Saan arumbang ako yugan nak? Ama numapa ay ti amin na panggap ko. Tapno matulungak ni Mateo. Anya ka kadi? Saan ka nga agtalak iti kabsat ko, kunak manan? Al-alilawin na kalaang ni Manong Andrew. Naskan ang makigasang-gasatak para ka ni Mateo. Iso a pangaasim. Di nak ko malapdan. Napanan ni Vanessa, Nana Helen. Surutak. O sige, balasang ko. Aganad ka ah. Wala na. Awagan kayo no anyaman bilang ti mapasama. Loretta. Oh. Anyan. Ay. Daychayan ni Loretta. Sapay la ko mata masurutan na ni Vanessa iti sa di numan apapanan na.
Ay, agrubatak maten. Mapana kita yan da solidad. Naot-ot ti sugat ko. Gapu iti panagpwersak. Nasakit ti imag. Gapu iti posas. Ngam kabailak na ito'y. Sa anak asumuko. Para kininanang. Saan arom bang apay dagilak-latan kinandro. Nas kanya gipusin ti kinatakas na. Jak itulok ngagtultuloy ti kinatakas dawanan pa inyandro. Iso nga ramidag ti amin na kabaylag. Tapno makarok atak ken makalibasak ditoy. Kaya't mo ti pamanagsan ka di? Wen, kaya't ko ang masigurado as ibibiyag pa'y ni Mateo. O sige, buyayam da iti video nga insend kanyak ti kondak ko. Anya tararabidam kanya. Apay nga bitbidyo na. Agsaw ka. Anya tararabidam. Apay nga bitbidyo na. Agsaw ka. Ita, mamati kamat siguron as ibibiyag ni Mateo. Imposible nga edited laang ti video nga insend kanyak ti kontak ko. Kasano ang masubot kadakwada ni Mateo? Kasano ang makasubli ka ni Nana Marcela? 100 million pesos tikid-kid dawan da akasukat ti waya-waya ni Mateo. Anya? Kabailak nga itaday ta kadakwada. Pudno, kabalam, ngem laglagipam. Siyak ti adda kontak na. Ketrumbeng amatong palti saritaan ta sakbay amawaya-wayaan ni Mateo. Napatagtiyuman ko kan kasolidad. Isu nga imayak ditoy. May papanitian niya, Helen. Adda pa kainaikan na kadagiti mapaspasamak ita. Nang runa ti panagpukaw ni Mateo. Anya, ne, apay Helen. Adda ka din amuyo maipapan ka ni Mateo. Ni Vanessa. Ingka gumaan na tinagtignay. Kat babaan ka ni Andrew. Addan impormasyon da no sa dino ti ayan ni Mateo. Agpaiso, Helen. Amudan no sa dino ti ayan ni Mateo. Wan, addan impormasyon da. Iso nalaan, taadda katukad da gitar aramidan ni Vanessa. Banag adyak magustuhan. Ha? Anya dayta? Anya ti katukad dagiti araramidan ni Vanessa. Ibagam kanyak, Helen. Anya ti parikot. Anya pay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, dagiti sumagmamanulangan apaset. Tinubela tayo anapaulwan. Daluyon!